100 араас омуктан атыммын. Төрөөбүт мин тылым кэлбитэ. Түҥ былыр биллибэт кэмнэртэн бэриллэн, иитиллэн испитэ. Өбүгэм кутаатын суоһуттан. Үтүө күн буоллун, күндү сурутааччыларым! Бүгүн биһиги сахабыт тыла, төрөөбүт тылбыт күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна бу бэҕэһээҥҥи өрөбүл күннэрим олус астыктык ааспыттарын дии. Дьэ, бастатан туран 100 000 викторинам кыайыылааҕын эҕэрдэлээн быһа эфирга 100 000-ны олорон эрэ быһа эфирга ыытан Ньурба улууһугар барда. Ньурба улууһуттан викторинаҕа кыттан бу Петр Сыпандины кытары кэпсэтиибин видеотын атыылаһан ону сэҥээрэн онно 34 ыйытыы бэриллибититтэн 32-тигэр таба эппиэти биэрэн уонна саамай кыһыылааҕа диэн иккис миэстэ буолбут киһи биир эрэ баалынан кыттарда. 31 сөп эппиэти биэрдэ. Оннук олох бу билиини, бу видеоны барытын истэн, барытын билэн-көрөн олох бүүс бүтүннүү барытын сөпкө таайан дии олох иккини эрэ мүччэ-хаччы түһэн кэбиһэн сөп. Ону таһынан уонна бэҕэһээ дьэ бу Чорооҥҥо Софья Трофимовнаны кытары алгыс томтукпут маастар-кылааһа олус истиҥник, олус сылаастык, сэргэхтик ааста. Бары кэлэн кыттыбыт сурутааччыларбар, кыттааччыларбар өссө төгүл махтал уонна дьэ Маннык тэрээһиннэрбэр, билиилэрбэр-көрүүлэрбэр сахабыт тылын, сахабыт дьонун сайыннарарга, бэйэбит саха буолан сандаарыйарбытыгар, киһи буолан килбэйэрбитигэр кыттыһан иһин диэммин өссө төгүл барыгытын ыҥырабын. Уонна төрөөбүт төрүт сахабыт тылынан эҕэрдэ!